Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en ziux goux mbuo. Mbuo jangx taux maiv lauh aengx taux Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv aqv. Se gorngv mbuo zaah mangc Matv^taai Ging-Sou, yiem naaiv 21 zaang mingh taux 28 zaang jiez gorn nyei ziangh hoc nor, naaiv deix jauv yietc zungv cuotv daaih yiem yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz. Yiem Ziouv Yesu geh jienv Maa^li Dorn bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh taux Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, yiem naaiv deix dorngx mbu'ndongx nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zoux ziex nyungc gong camv gau. Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc oix nzengc aqv, mv baac ninh nyei gong corc maaih camv gau. Weic naaiv, naaiv deix ziex nyungc jauv ninh oix zuqc zoux ziangx, cingx daaih bun janx-baeng zorqv ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Yiem 21 zaang mingh taux 26 zaang gu'nyuoz maaih ziex nyungc camv gau Ziouv Yesu zoux jienv gong mingh. Naaiv zaang se mbuo oix gorngv taux Ziouv Yesu fioux zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz mbuo aengx jaa deix yiem Matv^taai 21 zaang taux 26 zaang mbu'ndongx nyei jauv. Hnangv naaiv ih zanc tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc yiem Matv^taai 21 zaang 12 mingh taux 17 yiemc. Matv^taai 21 zaang 12 taux 17 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac zunc cuotv nzengc yietc zungv maaiz maaic nyei mienh. Ninh bungx king tiuv nyaanh wuov deix mienh nyei dieh caux maaic baeqc gopv wuov deix mienh nyei dangx. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie nyei biauv mienh oix heuc zoux daux gaux nyei biauv, mv baac meih mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. M'zing maengh caux zaux mbai nyei mienh mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv lorz Yesu. Yesu yaac zorc longx ninh mbuo. Mv baac sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng buatc Yesu zoux naaiv mbuoqc horngh nyei sic, yaac haiz fu'jueiv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv heuc jienv gorngv, O, Ho^saa^naa, ceng Ndaawitv nyei Zeiv-Fun oc! Ninh mbuo ziouc qiex jiez haic. Ninh mbuo naaic Yesu, Naaiv deix fu'jueiv gorngv nyei waac meih haiz nyei fai? Yesu dau, Haiz nyei lorqc. Meih mbuo maiv doqc jiex naaiv deix Ging-Sou nyei waac fai? Meih bun fu'jueiv-faix caux corc hopv nyorx nyei gu'nguaaz haih ceng duqv dunh yunh. Yesu ziouc leih ninh mbuo aengx cuotv mingh Mbetc^taa^ni Laangz bueix muonz. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaic ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaic ceng Ziouv, Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Naaiv deix Ging-Sou njaaux duqv mbuo camv nyungc nyei gorngv taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai mbuo nyei leiz-baaix dorngh aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh nyei leiz-baaix dorngh, I^saa^laa^en Mienh nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv se ceix daaih weic ceng Tin-Hungh, weic buoqc zaangc Tin-Hungh, weic fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Yiem wuov daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zoux gau ninh mbuo longc zoux dorngc nyei jauv. Ninh mbuo bungx lorz bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo bungx lorz bieqc buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux Tin-Hungh daux gaux jiu tong, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh. Ninh mbuo bungx lorz bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh maiv zeiz fungx ninh mbuo nyei maengc, maiv zeiz fungx ninh mbuo nyei hnyouv. Mv baac ninh mbuo mingh wuov se mbenc jienv mingh lorz jiem lorz nyaanh, mingh wuov zoux saeng-eix hnangv. Mbuo yaac hiuv duqv nyei, maaih deix se za'gengh mingh wuov lorz Tin-Hungh, mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, mingh wuov daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, mingh wuov daux gaux ceng Tin-Hungh nyei en, yaac mingh wuov daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mv baac maaih deix I^saa^laa^en Mienh nyei domh sai mienh, maaih Faa^li^si Mienh, ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei, mv baac maiv zeiz za'gengh ziepc zuoqv nyei lorz Tin-Hungh aqv. Caux jienv wuov deix tiuv nyaanh nyei mienh, caux jienv wuov deix maaic baeqc gopv nyei mienh, ninh mbuo za'gengh maaic baeqc gopv weic duqv nyaanh dapv ninh mbuo ganh nyei lui-mbuoqc. Ninh mbuo tiuv nyaanh weic duqv nyaanh dapv ninh mbuo ganh nyei lui-mbuoqc. Ninh mbuo maiv zeiz mingh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo maiv zeiz mingh wuov ceng Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo maiv zeiz mingh wuov daux gaux tov Tin-Hungh yaac laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo hnamv jienv mingh wuov daaih mangc zaqc nyei lorz jiem nyaanh hnangv. Se gorngv mbuo maiv hnamv longx nor, mbuo haiz hnangv gaax, dongh Ziouv Yesu zorqv ninh mbuo tiuv nyaanh nyei dieh waan king bungx kung nzengc, yaac zorqv ninh mbuo maaic baeqc gopv nyei dangx waan king nzengc. Se gorngv mbuo la'guaih hnamv, mbuo maiv hnamv longx, mbuo maiv jangx taux Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv ziangx nor, mbuo haiz hnangv gaax Ziouv Yesu zoux nyei sic maiv nzueic nor. Mv baac mbuo za'gengh zaah longx, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ganh gorngv jienv nyei, Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv ziangx mi'aqv. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv se weic ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mingh wuov daux gaux ceng Tin-Hungh, daux gaux laengz zingh Tin-Hungh nyei en, daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong, yaac daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Zaangc Tin-Hungh nyei biauv se benx fongc horc bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv, benx ceng Tin-Hungh nyei dorngx, benx mbuo mingh wuov lorz Tin-Hungh, oix mingh wuov caux Tin-Hungh duqv nitv fatv, liuz yiem wuov ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc hnangv. Mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac, Ziouv Yesu porv mengh liuz nor, mbuo za'gengh longc hnyouv haic aqv. Ziouv Yesu fioux zaangc Tin-Hungh nyei biauv za'gengh baengh fim. Ziouv Yesu fioux zaangc Tin-Hungh nyei biauv za'gengh zoux duqv horpc. Ziouv Yesu fioux zaangc Tin-Hungh nyei biauv cing-nzengc daaih, weic bun Tin-Hungh nyei baeqc fingx caux Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv maaih zuiz nqaeqv ninh mbuo. Wuov nyungc naaiv deix jauv ni hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo orv sin nyei jauv, yaac njaaux taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv fih hnangv nyei. Mbuo nyei orv sin se dongh mbuo nyei leiz-baaix dorngh, dongh mbuo juangc, dongh mbuo gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Zoux zoux mbuo buatc maaih mbuo nyei jiu-baang doic dorh ga'naaiv daaih wuov buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaic, dorh daaih wuov leiz-baaix dorngh maaic ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix jauv se gorngv mbuo maaic daaih weic mbuo ganh nyei nza'hmien nor, mbuo m'daaih zuotc jienv wuov deix maaic baeqc gopv nyei mienh zoux. Mbuo m'daaih zuotc jienv wuov deix I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh mingh wuov leiz-baaix dorngh zoux saeng-eix aqv. Ei yie ganh bieqc hnyouv nor, maaih nduqc diuc jauv mbuo yiem wuov leiz-baaix dorngh, mbuo mingh zoux leiz-baaix dorh jienv ga'naaiv mingh wuov maaic. Aeqv, maiv dorngc se mbuo maaic daaih yietc zungv weic zoux Tin-Hungh nyei gong nor, m'daaih weic benx buoqc zaangc nyei yietc nyungc jauv. Hnangv naaiv bun yie ganh bieqc hnyouv se maiv dorngc. Mv baac cuotv liuz naaic deix jauv, cuotv liuz maaic daaih zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo maaic daaih benx mbuo ganh nyei buonc, benx mbuo ganh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo bangc mingh leiz-baaix dorngh zoux saeng-eix weic mbuo ganh nyei nza'hmien nor, mbuo ziouc zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo doix-dekc Tin-Hungh, mbuo yaac doix-dekc mbuo nyei Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv mbuo maiv maaih haaix dauh mbuo oix zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo maiv maaih haaix dauh oix doix-dekc Ziouv Yesu. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih fioux nzengc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, bun haaix dauh mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv, za'gengh mingh lorz Tin-Hungh, za'gengh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, za'gengh mingh ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, yaac bun yietc zungv mingh wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh duqv njien-youh baengh orn, haih duqv zipv jienv Tin-Hungh nyei fuqv, dorh jienv Tin-Hungh nyei fuqv nzuonx hnangv. Hnangv naaiv mbuo nyei buonc, mbuo nyei leiz-baaix dorngh yaac fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo maiv buatc Ziouv Yesu daaih ngopv jiex mbuo nyei jiu-baang mienh gorngv, nqemh jiu-baang mienh dorh ga'naaiv mingh wuov leiz-baaix dorngh maaic. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo zoux nor, Ziouv Yesu zungv maiv a'hneiv. Se gorngv mbuo maiv muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh, mbuo mingh wuov leiz-baaix dorngh zoux saeng-eix, mbuo zungv maiv haih duqv Tin-Hungh nyei en dorh jienv nzuonx. Tin-Hungh zungv oix doix-dekc mbuo, Tin-Hungh zungv maiv ceix fuqv bun mbuo yangh naaic diuh jauv daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei buonc yaac fih hnangv aqv. Mbuo maiv oix yiem leiz-baaix dorngh zoux saeng-eix nyei jauv daaih baeng mbuo nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc mingh taux leiz-baaix dorngh, mbuo m'daaih mbenc jienv mbuo nyei hnyouv mingh wuov leiz-baaix dorngh baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, daux gaux caux mbuo nyei Tin-Hungh jiu tong. Mbuo mingh wuov gapv jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo yaac mingh wuov juangc jienv baaux liuz nzung, mbuo haih duqv mbuo nyei fin-saeng zunh doz dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih njaaux mbuo, bun mbuo haih nitv Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih oix bun mbuo nyei leiz-baaix dorngh benx cing-nzengc nyei dorngx. Maiv gunv mbuo maaih ziex nzunc, mbuo buatc mienh nyei biauv gauh nzueic jiex leiz-baaix dorngh, buatc mienh nyei biauv gauh hlo jiex leiz-baaix dorngh. Mienh nyei biauv gauh hlo gauh nzueic, yaac maaih ganh nyungc jaax-zinh. Mbuo buatc leiz-baaix dorngh mapv mapv faix nyei, mv baac leiz-baaix dorngh ganh maaih nyungc jaax-zinh. Maiv gunv leiz-baaix dorngh faix nyei, maiv ndongc mienh nyei domh biauv nzueic, maiv ndongc mienh nyei domh biauv jaaix, mv baac lengc jeiv nyei yiem mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaic norm dorngx aqv, mbuo haih duqv gapv zunv buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo haih duqv gapv zunv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo haih duqv gapv zunv yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh weic ceng Tin-Hungh, weic daux gaux, weic buoqc zaangc Tin-Hungh, weic muangx Tin-Hungh nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou nyei waac wuov. Mbuo yaac sienx gorngv leiz-baaix dorngh se benx yietc norm dorngx, dongh tengx mbuo nyei lingh wuonh haih hlo, tengx mbuo nyei lingh wuonh haih henv, tengx mbuo haih duqv hoqc Tin-Hungh nyei jauv-louc daaih bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo ziouc haih duqv Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun mbuo yangh naaic daaih. Wuov nyungc naaiv deix jauv hnangv haaix nor haih bieqc taux mbuo nyei lingh wuonh? Naaiv deix jauv hnangv haaix nor haih bieqc taux mbuo nyei sienx fim? Hnangv haaix nor haih tengx mbuo nyei sienx fim gauh hlo? Zeiz nyei, mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo dauh dauh cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, mbuo dauh dauh zungv oix maaih jiem oix maaih nyaanh, mbuo dauh dauh zungv oix duqv kuh yiem nyei. Nyanc hopv mbuo yaac maiv zuqc ngorc, lui-houx mbuo yaac maaih zuqv, mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx mbuo maaih gaux longc. Mbuo hiuv duqv gorngv, Maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei, ninh mbuo yaac gunv maiv hingh. Ninh mbuo bun naaic mauv nyaanh nyei jauv daaih gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc dorh nyaanh zoux da'yietv, dorh Tin-Hungh zoux da'nyeic da'faam wuov dauh yiem ninh mbuo nyei maengc mi'aqv. Maaih deix mienh muoz-doic nor, mbuo gorngv ninh mbuo yaac maiv oix, mbuo kuinx ninh mbuo yaac maiv duqv. Mbuo yaac jangx taux Ging-Sou gorngv, mbuo nyei hnyouv se zoux Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih sienx gorngv, dongh Ziouv Yesu fioux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, maiv bun mienh yiem wuov tiuv nyaanh, maiv bun mienh yiem wuov maaic baeqc gopv, maiv bun mienh yiem wuov maaic ba'gi yungh, maiv bun mienh yiem wuov maaic yungh caux maaic ngongh. Hnangv naaiv fih hnangv nyei, wuov zanc Ziouv Yesu yiem jienv naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu fioux nzengc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, bun zaangc Tin-Hungh nyei biauv cing-nzengc nyei, kungx maaih njien-youh nyei orn-lorqc nyei baaix ceng buoqc zaangc Tin-Hungh, daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong, ceng Tin-Hungh hnangv. Ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo nyei nza'hmien, yie nyei nza'hmien, caux meih nyei nza'hmien aqv, mbuo oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv Yesu gorngv jienv yiem Ging-Sou nyei waac, zunc yiem mbuo nyei hnyouv mauv zinh mauv nyaanh dorh mbuo leih Tin-Hungh go nyei jauv cuotv mbuo nyei hnyouv, cuotv mbuo nyei maengc mingh. Mbuo cingx daaih maiv zuqc zunc nyaanh, maiv zuqc mauv nyaanh. Mbuo ziouc haih kuh yiem nyei, zanc-zanc haih bangc Tin-Hungh. Naaiv se dongh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv aqv. Naaiv se Ziouv Yesu nyei waac, se dongh mbuo nyei Ging-Sou naaiv. Ziouv Yesu bun ninh nyei bou fiev jienv naaiv weic zorc mbuo nyei hnyouv, yaac goiv mbuo nyei eix, weic bun mbuo haih hnoi-hnoi nitv jienv Ziouv Yesu, maiv bun jiem nyaanh nyei jauv daaih nqaeqv mbuo caux ninh, bun mbuo haih dorh Ziouv Yesu zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc, jiex mingh cingx daaih taux zinh nyaanh nyei jauv hnangv. Ziouv Yesu hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, aav lamh deix taux nyei ziangh hoc, ninh maiv gaengh zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac ninh jiez gorn zuqc siouc ziex nyungc kouv nyei weic mbuo, m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. O mbuo mienh muoz, Ziouv ziouc ndortv naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei zuiz, ndaapv jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Siou siou kouv ndongc haaix nyei kouv zuqc dieh, Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx njien-youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux ndutv zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv dungx mingh pien. Mbuo zoux dorngc ndongc haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx buangh ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. O mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx buangh ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, m'daaih hnangv Ging-Sou gorngv yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Ninh siouc ziex nyungc kouv nyei weic mbuo. Yiem Ziouv Yesu zoux jienv gong daaih nyei ziangh hoc, ninh buangh ziex nyungc jauv hoic ninh. Faa^li^si Mienh daav ziex nyungc za'eix hoic ninh. Faa^li^si Mienh yaac daav za'eix oix daix ninh. Maiv gunv Ziouv Yesu hnamv haic I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv Ziouv Yesu hnamv haic Yiutai Mienh, Ziouv Yesu oix bun Yiutai Mienh, oix bun I^saa^laa^en Mienh zieqv duqv ninh dongh haaix dauh. Ziouv Yesu oix bun I^saa^laa^en Mienh zieqv duqv ninh dongh Njoux Ziouv. Ninh mbuo haih bangc ninh, haih sienx ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac ninh mbuo maiv kangv bun Ziouv Yesu dorh, maiv kangv zipv Ziouv Yesu kuinx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo nyei jauv. Ziouv Yesu hungx jienv ziepc nzaangc jaax nyei jauv mingh aqv. Yiem naaiv Matv^tai 23 zaang 37 yiemc mingh, Ziouv Yesu nzauh haic Ye^lu^saa^lem. Mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zungv ndongc haaix longc naaiv Ye^lu^saa^lem div yietc zuangx I^saa^laa^en nyei deic-bung aqv, div yietc zuangx I^saa^laa^en Mienh aqv. Ninh nzauh Ye^lu^saa^lem, nzauh I^saa^laa^en Mienh, se laaix ninh mbuo hnyouv ngaengc maiv goiv hnyouv. Ziouv Yesu gorngv ninh oix tengx ninh mbuo hnangv jai-nyeic oix tengx jai-dorn, maiv bun nyutc pui, maiv bun mbiungc liemh, maiv bun domh jaangv haih daaih nyau ninh mbuo wuov nor, oix bun ninh mbuo yiem ninh nyei ndaatv-ndiev. Mv baac ninh mbuo ganh ngaengc jienv maiv bun Yesu tengx ninh mbuo, maiv bun Ziouv Yesu goux ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni, mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac m'nziex hnangv naaic hnyouv ngaengc, maiv oix bun Ziouv Yesu goux mbuo, maiv oix bun Ziouv Yesu dorh mbuo fai? Mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo benx hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo oix ngaengc jienv maiv bun Ziouv ziux goux mbuo nor, mbuo ganh oix zuqc goiv hnyouv. Tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx nzuonx daaih muangx ninh nyei waac, mbuo cingx daaih aengx duqv ninh ziux goux mbuo baengh orn. Aengx taux Matv^tai 26 zaang da'yietv yiemc wuov mingh yaac gorngv taux, maiv gunv Ziouv Yesu ndongc haaix hnamv Yiutai Mienh, maiv gunv Ziouv Yesu ndongc haaix korv-lienh Yiutai Mienh, mv baac ninh mbuo maiv hiuv, ninh mbuo maiv mengh baeqc, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo corc oix daav za'eix daix Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni, mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei fai? Mbuo bieqc hnyouv Ziouv Yesu korv-lienh mbuo, oix njoux mbuo nyei fai? Mbuo muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux nyei fai? Mbuo taaih Ziouv Yesu nyei mbuox, taaih Ziouv Yesu nyei mengh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo nor, mbuo yaac maiv haih duqv Ziouv Yesu aengx benx nzunc baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev caux mbuo, bun mbuo corc maaih qangx daav za'eix daix ninh wuov nyungc, mbuo maiv duqv naaic norm qangx aqv. Mv baac yie hnamv daaih mbuo corc maaih ziex nzunc mbuo duqv qangx doix-dekc Ziouv Yesu. Mbuo duqv qangx maiv muangx Ziouv Yesu nyei waac. Mbuo duqv qangx zoux waaic, zoux laih hlopv, zoux orqv nyei jauv, dongh Ziouv Yesu njaaux mbuo zoux longx zoux kuv sic, heuc mbuo muangx ninh nyei waac. Mv baac daaux nzuonx mbuo doix-dekc ninh, maiv muangx ninh nyei waac. Hnangv naaiv mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei hnyouv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo benx naaiv nyungc mienh, mbuo oix zuqc caux Ziouv Yesu zoux horpc. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv taux Yu^ndaatc laengz maaic Ziouv Yesu. Se gorngv ga'hlen nyei mienh, maiv hiuv duqv Ziouv Yesu nyei mienh maaic Ziouv Yesu nor, mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv, mbuo gauh hungh hec diev duqv zeiz nyei fai? Mv baac Yu^ndaatc ganh benx dauh Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Ninh caux Ziouv Yesu nyanc, caux Ziouv Yesu hopv duqv 3 hnyangx aqv. Mv baac nqa'haav laai ninh mbienv hnyouv daaih maaic Ziouv Yesu. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh zoux bun Ziouv Yesu hnyouv mun haic. Mbuo haiz naaiv deix jauv hnangv, mbuo zungv caux jienv hnyouv mun fih hnangv nyei. Naaiv maaih diuc yaac orn mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv. Maaih ziex nzunc mbuo longc hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, mv baac maaih deix dongh wuov hiuv duqv mbuo nyei, caux mbuo juangc zoux gong nyei mienh, yaac haih mbienv hnyouv daaih hoic mbuo nyei. Mv baac naaiv tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu zungv zuqc ninh nyei sai-gorx zoux doqc hoic ninh nor, mbuo benx ninh nyei bou hnangv, mbuo maaih ziangh hoc ndongc haaix zungv zuqc buangh. Mv baac naaiv deix Ging-Sou oix orn mbuo nyei hnyouv tengx mbuo maaih qaqv fu-sux jienv Ziouv mingh. Jiex liuz naaic, Ziouv Yesu aengx caux ninh nyei sai-gorx mbuo nyanc singx hnaangx, oix bun cing ninh nyei sai-gorx mbuo hiuv duqv gorngv, wuov deix a'ngunc wuom beiv Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo nyei zuiz. Wuov deix njuov beiv Ziouv Yesu nyei sin njoux ninh mbuo nyei maengc, njoux ninh mbuo nyei lingh wuonh. Naaiv yaac m'daaih njaaux mbuo, mbuo hopv singx wuom beiv Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo nyanc singx hnaangx beiv Ziouv Yesu nyei sin njoux mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei lingh wuonh. Jiex liuz naaiv, Ziouv Yesu dorh jienv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh Getc^se^maa^ni daux gaux. Naaiv yaac njaaux mbuo gorngv, se gorngv Ziouv Yesu buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, dongh ninh aav lamh deix zuqc ding ziepc nzaangc jaax kouv haic nyei ziangh hoc aqv, ninh zungv qiemx zuqc njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh nor, wuov nyungc mbuo ni, mbuo baamh mienh hnangv, dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, dongh mbuo ganh maiv maaih za'eix, mbuo ganh nyei qaqv maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, mbuo maiv qiemx zuqc bangc Tin-Hungh fai? Mbuo maiv qiemx zuqc njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo fai? Naaiv se benx Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv njaaux mbuo aqv. Dongh ninh kouv aqc nyei ziangh hoc ninh njiec qaqv daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Dongh mbuo haaix zanc kouv aqc haic nyei ziangh hoc mbuo gunv bungx hnyouv nyei daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh zungv oix dau mbuo nyei daux gaux waac. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Ih hnoi kuv hnoi mbuo horpc zuqc daaih zoux leiz-baaix, maaih haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi, leiz-baaix nyei hnoi gauh longx jienv jiex. Mbuo Tin-Hungh mienh zuqc jienv zoux wuov leiz-baaix nyei jauv, dongh hnangv yiem biauv wuov mingh zoux dieh nyungc, zuqc daaih leiz-baaix mbuo zaangc ceng Ziouv. Yiem Ziouv nyei eix, nziex jienv mbuo maaih maengc njiec hnoi, horpc zuqc daaih leiz-baaix nyei hnoi, juangc jienv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Baamh maaih Tin-Hungh bun Yesu njiec taux baamh gen, dorh jienv Njoux En daaih bun yie mbuo, mbuo cingx maaih maengc duqv ziangh njiec hnoi. O, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnangv mbuo, zuqc bun Yesu daaih lorz njoux mbuo. Ninh nyei njang-laangc zuqc guangc jienv yiem wuov tin-dorngh, yietc dauh baamh gen daaih njoux yie mbuo, cingx zuqc diev kouv zoux weic yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih dapv ziex Tin-Hungh zingh en, kungx haih baaux naaiv diuh sin nzung, ceng Ziouv Yesu jaaix jiex nyei mbuox. Mbuo maaih sin qiex zuqc dorh daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv taaih laangh, yaac gengh maaih maengc yiem wuov tin-dorngh.